Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Puja ngon syukur keupada Allah, seulaweuet kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad. Nabi di ujong akhé jameun dan hana lé meutamah rasul, yaitu rasul terakhir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan nan cit sabe-sabe saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn, nyoe mantong kureueng sehat seubeutôi jih, tapi hana masalah, penting seumangat, teutap lagée tareuncana, uroe nyoe tanggai 10, buleuen 5, 2023, terus tabergerak terus deungon pèlè Teungku Ahmad Mamat neusaba ilée beuh, untuk meunyoe neutamong siat treuk, 5 minét treuk lah beuh. Kemudian, geutanyoe terus tateruskan program FB Syekh Igam nyang uroe nyoe judul jih saban, cuman tafokus keu reuncana sigohlom tanggai 15 Agustus, alak jeuet meunyoe meuaséh dan memang peukheun acara enteuk tapeugöt dilée kongres atau deklarasi Dewan Revolusi. Dewan Revolusi nyoe nyang tafokus lé kiban cara tamupakat deungon mandum perwakilan nyang seluruh Aceh dan seluruh dunia untuk tapersiapkan dalam mandum nyang menyangkut persiapan revolusi. Jadi, poin 1, uroe nyoe reuncana deklarasi Dewan Revolusi. Nyang keudua, sabe nyang tabahas teuntang reuncana tanggal 15 Agustus, tapeugöt aksi turun ke jalan bansa Aceh untuk tanyatakan sikap teuntang bansa Aceh nyoe mantong na, mantong bersuara, mantong menyatakan sikap dalam mandum kondisi Aceh uroe nyoe hana mementingkan untuk kepentingan nasional Aceh dan hana untuk kepentingan segala aspek tentang kepentingan rakyat nyang hana. Jadi arti jih, dengan gagalnya MoU Helsinki, saboh fase terburuk, MoU nyoe adalah saboh fase yang sangat menyakitkan karena ideologi Aceh Merdeka ternista, perjuangan Aceh Merdeka geutanyoe nyoe kandas, dan geutanyoe terjadi perpecahan luar biasa dengan lahirnya partai. Dan kemudian bak tanggal 15 nyan, geutanyoe keuhilangan saboh pemerintahan di pengasingan, dengan dikudetanya Allahyarham Teungku Hasan di Tiro oleh para bandit-bandit yang geupeulihara oleh Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Nyan kheueh nyang khianati perjuangan. Maka dasar nyan kheueh bak tanggai 15 Agustus, geutanyoe tameuhôi u mandum bansa Aceh beuna keusadaran untuk geutreun u mandum deungon keupeuntingan-keupeuntingan droe geuh maséng-maséng. Peue keupeuntingan meunurot keupeuntingan, peue keupeuntingan lapangan keureuja, peue keupeuntingan hana keuadilan, peue keupeuntingan nasional Aceh, peue keupeuntingan Aceh merdeka, nyoe tameusapat untuk tajak sampaikan aspirasi beuteupeue oleh donya bahwa bansa Aceh mantong na. Jadi, bék teumakot na keupeuntingan-keupeuntingan ureuëng laén bacut sinan. Nyang penting keupeuntingan geutanyoe nyang leubeh rayeuk disinan, yaitu keupeuntingan peujuangan harus keumbali seunambong lom. Jadi, fase nyang lôn peugah sabe 76 gagal, nyoe disebabkan terjadi pengkhianatan. Maka geutanyoe bak tanggai 15 nyoe tasampaikan kembali bahwa bansa Aceh melanjutkan perjuangan yang gagal nyan di fase 76 dengan cara modern, dengan cara teknologi, dengan cara kon cara ortodok, dengan cara kon cara sempit, tapi cara nyang luwah, cara hana menciptakan lé permusuhan, cara geutanyoe membangun u mandum hubungan untuk talakée dukungan, semoga perjuangan Aceh nyoe beusukses. Tabaca buku deungon sigala buku jeuet tabaca. Tameurunoe deungon barangkasoe jeuet tameurunoe. Nyang penting u mandum nyang tabaca buku nyan bisa mendukung untuk kepentingan tapeumeurdeka kembali Aceh, tacok pulang kedaulatan Aceh bak Indonesia. Jadi, bék sabe abéh watée tabahai teuntang nyan Indonesia nyan hana atatan peuna-peuna nyan negara pura-pura. Nyan hana peue tapeuabéh watée nyan. Nyang jeulaih gob Indonesia nyan beumeupura-pura, beurangkapeue jih na bak PBB uroe nyoe, dan Aceh uroe nyoe beutapeugah negara hebat that masa lalu, uroe ka jeuet keu daerah provinsi. Jadi meunan jih cara seumiké. Ha, bék nyan pane na Indonesia nanggroe pura-pura, kon nan Indonesia nyan, nyang na Jawa, nyan Jawa ipeungeut tanyoe, nyan Jawa kafé Jawa, nyan hana peue lé tabahai nyan. Nyang tateupeue uroe nyoe peue pura-pura, peue beurangkapeue nyan, Indonesia uroe nyoe saboh nanggroe nyang meudaulat, nyang na di bumoe nyoe, bumoe Allah nyoe. Lam kantô PBB hana teutuléh neugara Jawa, nyang na teutuléh neugara Indonesia. Jadi, bék tapeuabéh watée oleh geutanyoe, tajak peusoalankan bahwa nyan kon lé, kon nanggroe Indonesia, tapi nanggroe Jawa, neugara Jawa. Kon, nyan jadi bentuk-bentuk perpecahan, nyan bentuk-bentuk kebencian. Geutanyoe bermasalah uroe nyoe kedaulatan bak jaroe nyoe kajak tajok keu Indonesia nyang nama jih, peue Jawa, peue Batak, peue Padang, nyang jeulaih kedaulatan nyoe ka dimat di Indonesia uroe nyoe. Nyoe jih nyang peureulée tasampaikan bak aneuëk bansa beujeuet keu pelajaran pendidikan nyang beutôi-beutôi pendidikan nyang cerdas. Bék sabe model jameun peungeut bansa sibak rukok treuk. Ha, geutanyoe nyan mandum sipa-i Jawa, nyan mandum kafé Pancasila. Abéh watée untuk tabahai nyan. Neugara tu icok laju. Kedaulatan icok laju. Hasil bumoe icok laju. Ha, geutanyoe dijajah laju. Mantong peugah nyan sipa-i Jawa. Mantong peugah nyan hana peutôi seumayang awaknyan. Ha, kafé mandum awaknyan. Nyan abéh watée keunan, igob dimerajalela di nanggroe tanyoe. Nyoe keuh dalam jameun modern nyoe, bék sampai seubangai lagée nyan cara taseumiké. Geutanyoe uroe nyoe deungon sigala cara tateumpuh seumoga Aceh beukeumbali meudaulat. Nyoe nyang peureulée tapike. Kon tajak pike urusan gob nyan Hindu, Hindunis peue kheun wali. Nyan beutôi dalam sejarah bahwa timbul Indonesia berdasarkan na kheueh perjuangan Soekarno nyang mungkin menyambungkan mandum Nusantara nyoe menjadi nama jih Indonesia. Meunyoe awai peugah Hindu, Hindunis, berarti negara Hindu. Meunyoe Sia, bahasa Sanskerta bahwa nyan pulo, berarti pulo Hindu. Beunan beurangkapeue jih. Misalnya syaitan pulo pun igob nama jih dinoe ka Indonesia. Ha, jadi nyang wali peugah hana salah, nyan sejarah. Ha, tapi kon berarti geutanyoe hana taakui Indonesia nyoe na negara. Taakui hana taakui lé geutanyoe, dinoe bak PBB nyang menentukan saboh-saboh negara nyoe ka diakui oleh negara lain. Jadi nyan harus beucerdas, bék terlalu ortodok. Cuma meunyoe taprovokasi. Semoga bansa Aceh beumeulawan lom, nyan mungkin trik-trik dan cara-cara silahkan. Tapi peue keu rayeuk mudarat atau manfaat dan tapeugöt peumusohan, nyan nyang lôn sampaikan sabe. Jadi geutanyoe bék deungon sesama bansa pun jeuet keu dawa-dawi masalah nan Indonesia. Tapi hana jeuet lé, hana lé watée untuk taselesaikan persoalan Aceh. Uroe nyoe Aceh nyoe dimiyueb NKRI, hana lé watée. Karena yeh jak tabahai awak Indonesia nyan negara pura-pura. Nyan apa bahasa dia? Nyan awak PAI, nyan awak ini, nyan awak itu. Awak hana beutôi sembayang, awak kafé. Nyan habéh watée. Tapi sementara Aceh dibuyub nanggroe nyan laju-laju. Geutanyoe hana lé tapeugah perlawanan sapeue. Kapré tek-tok. Jadi nyang na lawan sesama geutanyoe nyang beda cara peugah nyan PAI Jawa, nyan Jawa, nyan kafé Jawa, nyan kafé Pancasila, nyan Cina apa kheun, Teungku Mija Krong, kafé Mija Krong, nyan ureuëng dimeusum, nyan ureuëng ka abéh hana göt lé Aceh. Aneuk miet ka meunoe, aneuk miet ka meudeh, hana lé soe jaga, nyan haba abéh tanyoe. Sementara masalah Aceh nyoe göt hana göt keuadaan, teuntée brok meunurot pandang nyoe, nyoe disebabkan memang geutanyoe diatur oleh, kon oleh negara Aceh. Ha, jadi bak saboh uroe nyoe kana negara Aceh, u mandum jeuet tapeugöt program. Semoga bansa Aceh bék lé dimain game. Semoga bansa Aceh aneuk-aneuk ubit-ubit bék imat handphone. Ha, jadi meunyoe nyan teuk kana negara Aceh, mungkin handphone-handphone tateut, bék lé peugah-peugah haba handphone. Kan TV-TV rumoh teut mandum. Nyoe na memang program lagée nyan. Nyan umpama jih bék ék kapai kafé ma jih. Ha, bék peugah haba ngon Jawa ma jih. Bék peugah haba ngon Batak, peugah haba ngon Aceh tok. Nyan kiban aturan nyang na di dalam negara Aceh singoh. Jadi dinoe Teungku meutuwah beuneupham di uroe nyoe. Nyoe zaman ka beda that watée zaman Abu Syik tanyoe, lagée Abu Syik lôn ngon ureuëng syik lôn ka beda that. Jameun hana handphone, jadi aneuk miet boro-boro nyang meu'en handphone, geutanyoe nyang tuha hana handphone. Diba nyang meu'en di aneuk miet. Uroe nyoe kana teknologi canggih. Handphone kon aneuk miet Aceh tok nyang mat lagée nyan, aneuk pat mantong seuluruh dunia, abéh watée ureuëng bak mat-mat handphone nyan aneuk miet. Memang ka dunia lagée nyan. Memang ka jameun lagée nyan. Ha, maka nyoe pike cara seumike beuluwah Teungku meutuwah. Bék abéh watée gara-gara tajak meudawa, nyoe aneuk miet ka imat handphone dum. Hana soe lé cegah. Nyoe ureuëng ka lalai ngon game, hana soe lé cegah. Ha, jadi nyoe keuh seubab geutanyoe uroe nyoe, akhé jih abéh watée kon bak tujuan tajak keumbalikan peusoalan Aceh uroe nyoe deungon sigala cara untuk jeuet tatempuh keumbali bahwa Aceh nyoe beujeuet tacok pulang bak Indonesia. Kon nyan nyang taseumike. Abéh watée bak tapike nyoe, tapike jih, tapike urusan Jawa, urusan gob hana meunoe, gob hana meudeh, nyan abéh watée. Jadi nyoe keuh dasar DCR mengeluarkan pendidikan-pendidikan yang inovatif, yang na teknologi, yang luwah, yang bék lé ortodok, bék lé sempit cara seumike. Nyan kadang-kadang ureuëng tinggai luwa nanggroe, nyang ka tinggai sebagai, peue kheun, nyang ka universal cara seumike seumusti jih, tapi mantong pike ortodok. Pakon hana idrop Teungku Syeki, pakon ini, pakon itu, abéh watée bak nyan. Ha, jadi nyoe keuh nyang teujadi uroe nyoe, syedara-syedara lôn, lôn ka lheueh lôn ulang-ulang lôn peugah, neumeudoa lôn bék idrop, bék neumeudoa beuidrop, tapi lôn peugah. Nyoe uroe nyoe nyang lôn peulaku nyoe rayeuk resiko, tapi teutap geutanyoe tausahakan deungon sigala cara bék sampai resiko konyol meunan lôn peugah. Karena pakon lôn hantom lôn surukan kekerasan. Tapi nyang lôn surukan adalah cara-cara damai. Geutanyoe na cara apabila troh bansa meujuta, ha, u Banda Aceh nyan baru dianggap meutreuk, berarti akan terjadi saboh situasi yang kemungkinan terjadi kerusuhan dan chaos, baru penggerak lôn didrop mungkin. Kon sekedar didrop, isi-isi ya kadang. Tapi nyoe kon gohlom terjadi sapeue-sapeue. Gohlom na anarkis, gohlom na kekerasan, gohlom na efek daripada gerakan nyan, gohlom maté ureuëng, gohlom ini, gohlom itu. Kiban cara ya lakée pertanggungjawaban bak lôn, sementara lôn kugunakan deungon hukum-hukum nyang na dalam negara nyoe, di dalam negara Indonesia. Ha, karena lôn adalah berwarga negara Indonesia. Lagée ureuëng tinggai di Denmark, di Amerika, ureuëng Aceh, tapi warga negara Amerika, warga negara Denmark, warga negara Australia. Jadi ureuëng nyan harôh geuikot tunduk patuh kepada hukum negara Australia dan negara-negara laén. Meunan cit geutanyoe. Uroe nyoe geutanyoe tinggai di dalam negara Indonesia. Nyan di Aceh negara Indonesia. Ha, nyan dari Sabang sampai Merauke, awak nyan ka diklaim droe nyan sebagai negara Indonesia. Tapatéh hana tapatéh, kenyataan jih meunan. Ha, jadi tinggai kita dalam keadaan kondisi geutanyoe nyang ka tateupeue tinggai dalam hukum Indonesia, geutanyoe jeuet tagunakan aturan-aturan nyang hana meulanggar hukum untuk bersuara untuk kepentingan perjuangan geutanyoe ingin tateubiet droe kembali dari Indonesia. Nyoe hana meulanggar hukum tapeugah meunan. Memang geutanyoe nyan punya hak dilindungi oleh undang-undang. Nyan ka lheueh lôn peugah tadi. Jadi, saudara-saudara lôn, uroe nyoe nyang peureulée tafokus adalah bak Dewan Revolusi. Nyoe baik ureuëng di luwa nanggroe neukirém perwakilan dewan, agar jeuet taduek sigohlom tanggai 15 Agustus beukalahé Dewan Revolusi. Jroh Teungku Digle, tanyoe lam-mon kiban cara tamita purieh untuk tateungoh lam mon. Jijaweueb siat, na cara, ha, geutanyoe cit kalam siji dan saboh teuk geutanyoe ka dalam geureupoh rimueng. Ka teujerat kiban cara geutanyoe beujeuet tapeulalée rimueng nyan bék dikab geutanyoe. Na cara? Ha, nyoe meunoe cit. Geutanyoe ka lam mon tuha. Kiban cara beujeuet tamita turieh na cara? Atau purieh na cara? Seumoga beu-e jeuet tateubiet dari mon nyan. Nyan ijih nyang peureulée taseumiki. Kon tajak pike, nyan pane na mon tuha nyan. Kon mon lagak that nyan, kon mon geutanyoe pane na mon gob. Tapi dah hana tateubiet lé. Kainan, mantong tapeugah nyan meunoe nyan meudeh. Ha, beutôi that Teungku Digle lôn, lôn hana that mengerti misalnya istilah-istilah gurée kan. Jadi nyang sangat penting uroe nyoe bék ortodok lah taseumiki. Bék tapeugah nyoe kon Indonesia, pane na nanggroe pura-pura. Tapi gak imat hukum. Nyan peue nyang geutanyoe ureuëng hebat that nyan. Peuteubiet keu dewan. Kiban cara peuteubiet awaknyan hukum bak jaroe awaknyan mandum. Pangdam Polda awaknyan. Keuchik bupati, gubunur awaknyan mandum lam hukum awaknyan. Kiban cara geutanyoe tapeugah nyan nanggroe tanyoe inoe. Kon nanggroe gob nyang gob ureuëng tamong. Nyan keuh cara-cara seumiki meunan keuh nyang meubuat geutanyoe habéh watée tapeugot peurmusohan, habéh ureuëng tapeugot peurmusohan. Bék tapeugah ngon bansa gob, ngon bansa droe tapeugot peurmusohan. Pajan tateumé peuteubiet droe teuh dalam cengkraman lagée pajan ék tamita rinyeun untuk tateubiet lam mon tuha nyan. Hana cara lé. Atau tateungoh lam mon nyan. Hana cara lé. Hana teumpat turieh. Kadang-kadang cit turieh, purieh cit kon bak ureuëng Aceh nyang na inan. Peue Jawa, peue Batak, na purieh ureuëng Aceh hai jok ureuëng. Beumaté kheun. Kadang-kadang na Jawa nyang jok. Keutika itu hana tapeugot peurmusohan ngon awaknyan, bisa saja nyang jok purieh nyan awak Jawa nyang keubah purieh, karena awaknyan lé peugot keubah, itu lé peugot taphok-phok. Ha, jadi nyan keuh lagée nyan cara seumiki gurée, Teungku Digle, Wan Grung-grung, Muhadir, nyoe hék that bak tabuka, nyoe keuh gara-gara musoh tanyoe, musoh nyata nyoe Jawa. Hana tapeugah nyang Indonesia nyan kon Jawa tok. Nyan mandum na suku bansa inan. Ha, na Batak, na Padang, na Medan, na Sulawesi, na Jawa, na Sunda. Nyan ka lheueh peugah lé Rhoma Irama. Mandum Indonesia. Hana peugah mandum nyan Jawa. Geutanyoe mat lé alèh-alèh beudôh kiban cara beubeuna peurmusohan nyoe. Beumandum ureuëng tamita musoh kiban cara. Kon mandum ureuëng beujeuet idukung peujuangan nyoe. Kon meunan cara upaja mereka. Maka geutanyoe dalam fase 76 konyol lom. Konyol lom. Jadi keutika geutanyoe habéh ureuëng tapeugot peurmusohan beutinggai manok agam padub broh sagai, meunan manok agam nyan dipuplueng sabon, ka hana manok laén. Hana lé manok agam laén gurée, Teungku Digle. Karena manok agam laén bék leumah-leumah lé, bék na lé manok agam, geujeuet manok agam awaknyan tok, seumoga awaknyan beujeuet dimeunyeurah mudah kat droe mantong, hana soe lé peutimang. Jadi, nyan hana lé lôn peupanyang gurée. Pakon nyoe lôn jaweueb nyoe, karena berkembang lé, ta-eu lé, bahwa ban tapeugah nyan kon Jawa Teungku nyan, Indonesia. Ka jeuet keu debat sesama. Habéh lé watée nyang padub uroe nyan. Habéh lé watée nyang padub uroe. Nyan muncul lé laén bahasa laén lom. Nyan geutanyoe bék peugah droe Indonesia, Teungku. Berarti teuh kon perjuangan nyang tapeugah droe di Indonesia, taakui Indonesia. Ha? Meunyoe hana taakui, hana tajok Aceh bak jaroe Indonesia, berarti peunah taakui, Teungku meutuah. Meunyoe hana taakui nyoe na Indonesia, hanjeuet tateubiet nyoe u Eropa, u Australia, mandum dari sumber geutanyoe na paspor Indonesia. Jadi, geutanyoe bèk munafék. Nyoe sabe lôn peugah, sangkara hana peureulèe tapeugah, tapi ulèe cara seumiki lagèe nyan. Inoe tinggai kiban cara taberjuang, kiban cara geutanyoe ka rhot lamon lagèe nyoe, beujeuet tateubiet, beuna puri hana cara. Nyan kira teungoh tamita, bèk taulang-ulang sabe bahasa nyang keubencian. Memang cit palak teuthat nanggroe kalimat jih. Cuma dinoe nyan bukti jih kalimat dan hana tateubiet. Nyan peureulèe peugah. Ha, jadi bèk sampai geutanyoe ka jameun modern meunoe mantong taseumiki lagèe jameun masa ortodok awai. Nyan sabe-sabe takeumbalikan bak hana handphone. Ha, tapeugah lé, ya Aceh ka parah that, Islam ka hana soe lé jaga. Ha? Nyan mandum ureueng jaga droe Islam. Karena inan geupeurintahkan, peukheun jaga dirimu dan keluargamu dari api neraka. Hana geuyue jaga negara. Hana geuyue jaga mandum bak ureueng nyan. Tapi geutanyoe deungon nyan phon tamulai dari keluarga droe. Dan di Aceh lôn kira mantong göt that Islam, Teungku. Jadi bèk keu mangat-mangat di tapeugah hana lé Islam di Aceh, ka phak luya deungon Pancasila nyan. Nyan masalah geutanyoe kedaulatan. Ha, untuk tapeukong keumbali kedaulatan nyoe. Meunyoe masalah Islam di Aceh, lôn yakin mantong jroh that, Teungku meutuah. Nyan nyang ka beutôi. Inspani Adani, nyan geukheun meunyoe memang, mungkin nyang Jawa, nyan keuh huköm memang lam Indonesia nyan cara keureuja jih meunan. Maka rhot lé keu Jawa sabe. Presiden Jawa. Tapi di dalamnya kon Jawa tok. Nyan keusalahan droe teuh. Ha, ban. Nyan keu carông gob takira ayu. Ha, meunyoe memang lagèe, maka geutanyoe peureulèe tateubiet. Kon nyan tujuan jih, peureulèe geutanyoe takeumbalikan Aceh beudaulat. Jadi hana meucéh geutanyoe tajak peubeungéh ngon suku Jawa mandum-mandum. Ha, ngon awak-awak keureuja bak lueng pih tabeungéh, awak keureuja supir tabeungéh, awak keureuja pembantu nyan pih tabeungéh, u mandum tapeubengéh droe teuh. Akhé jih, geutanyoe hana lé ureueng nyang jeuet talakèe dukungan-dukungan sipeue-peue bak saboh uroe. Ha, jadi nyan keuh nyang peureulèe neupaham droe. Memang nyan hana peue, nyan ka tapeugah hana peue tapeuhabéh watèe, ka tateupeue bahwa geutanyoe han akan jeuet tamat Indonesia oleh suku laén. Karena sistem aturan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945 nyang menyatakan negara Indonesia nyan saboh negara nyang berdasarkan hukum nyan. Jadi teuntèe cara pemilihan nyan ya tergantung awaknyan, nyan urusan awaknyan. Ha, urusan tanyoe peue? Kiban cara nyan hana galak teuh cara meunan tateubiet. Kiban cara tateubiet. Nyan tamita cara. Jadi kon tapeuhabéh watèe tapeugöt peumusohan. Nyoe bèk jiôh that tapeugah. Nyoe sesama geutanyoe Teungku Ispani. Até takeuneuk peugah nyan masalah talakèe dukungan bak gob, até tadeungoe tanyoe meuseujih tanyoe lagèe awai ton talakèe dukungan, tabloe aneuk beudé, tacok aneuk beudé, ipeusom tanyoe, kan? Nah, jadi watèe tadeungoe haba nyang sipa-i Jawa, musoh tanyoe Jawa, hana meuho teuingat. Kiban cara tapeugah musoh tanyoe mandum ureueng Jawa nyan? Hana musoh, karena awaknyan sering cit bantu tanyoe. Dan awak nyang di Jawa sekalipun inoe hana mandum cinta kepada pemimpin awaknyan. Ha, nyata jih na di aksi-aksi kiban luar biasa di dalam negara nyoe. Nyang kon di Jawa dum peugah aksi. Malah di Aceh hana. Hana penolakan-penolakan terhadapnya. Nyoe dum kadang-kadang nyang geutanyoe nyoe hana tatu'oh peutimang secara seumiki jih. Jadi nyoe nyang peureulèe lôn peugah syedara-syedara lôn, bèk neupeuhabéh watèe pakon hai drop Teungku Syeki. Nyan neupeuhabéh watèe, Bapak Ibu. Nyan sabe-sabe bèk tajak hana taturi Teungku Syeki. Ha, nyan ureueng nyang neuturi droe soe? Teuntèe hana 5 juta habéh taturi bandum lé nyoe. Na nyang droe turi, na hana lôn turi. Na nyang lôn turi, hana nyang droe turi. Ha, jadi bèk nyan alasan basa hana taturi Teungku Syeki. Soe hana turi Teungku? Droeneuh nyang hana peunah sapat ngon lôn. Tapi ureueng nyang peunah sapat ngon lôn ituri. Ureueng nyang peunah di Australia saban-saban lôn ituri. Ureuëng nyang saban-saban lôn di Laweueng ituri, ureuëng nyang peunah saban-saban lôn di Jakarta ituri lôn. Cuman ureuëng droeneuh hana neujak sahoe, tinggai bak saboh gampông inan umpama jih. Teuntée nyang neuturi ureuëng nyang na lam gampông ureuëng droeneuh. Jadi beuluwah cara seumiké. Jadi dinoe ban lôn ka muncul lagée nyan, berarti ka neuturi. Hana baroe hana neuturi, inoe ka neuturi. Ka hana meudaleh. Ha, meunan cit barokon teuh hana taturi Muzakir Manaf nyan. Ka taturi lheueh meunyeurah taturi Muzakir Manaf nyan, lheueh dong panglima jih, meusi 6 buleuen nyan baru taturi. Meunan cit Malik Mahmud, hana mandum ureuëng ituri. Pajan ituri watée ka jeuet keu wali sesat nyan. Baru taturi jih mandum-mandum, karena ka leumah bak media. Barokon hana leumah bak media. Nyang toe ngon si Malik turi, nyang hana toe si Malik hana turi. Jadi bék sampai geutanyoe keu gob jeuet tapeugah hana taturi jih, geutanyoe payah ta-introspeksi peue keu ureuëng nyang geuturi tanyoe. Hana ndeh geuturi tanyoe. Ha, jadi nyoe beutôi Iswandi, nyan mandum gara-gara bak MoU Helsinki masalah. Nyan ka beutôi. Nyan ka beutôi that. Maka oleh sebab nyan dipeukacau ie mandum di MoU Helsinki, dipeupeucah beulah ureuëng, dipeuboh, dipeugadôh karakter bansa Aceh meusaboh, nyang kompak dipeugadôh. Karena ih gara-gara bak peugah-peugah po nyoe, beutôi cara po jipeugah, po jih salah. Ha, lheueh nyan MoU nyan beutôi merdeka, soe peugah kon. Tapi ka 18 thon hana. Ya kan? Lheueh nyan peue masalah ikoh beudé, tabloe laén, pajan tabloe laén, nyang atra kana ka hana lé, pajan tabloe laén. Oh, bék peugah kamoe ka siap mandum Teungku, bék neupeugah droen hana siap, mandum ka siap, tinggai peubeureutoh teuh. Pajan beureutoh? Watée kiamat. Hana Teungku, ka 18 thon ka. Hai tameudoa beubeureutoh. Tapi keunyataan jih hana. Jadi lôn kupeugah nyang atra lôn kalon, nyang hana lôn peugah hana. Nyang na lôn peugah hana. Meunyoe nyang atra hana, yue peugah na bak lôn, kiban cara lôn peugah. Cit hana lôn kalon. Ha, ka lôn peugah habéh. Na sipeue-peue beunda hana leumah lagée angén, efek leumah. Deuh takalon bak efek nyan. Meunyoe atra hana leumah, hana efek, memang atra hana, kiban leumah. Cit hana efek keupeue. Ha, jadi nyan keuh meunan-meunan Teungku meutuah, bék tapeugah na, tapi atra hana. Bék lagée MoU peugah nyoe, tanyoe tuntut merdeka, bak Aceh atra hana, peugah nyan yue aju. Gob jih beudawa sabe. Ha, nyan nyang teujadi uroe nyoe, nyan akibat MoU Helsinki uroe nyoe, ka jipeuhabéh ideologi Aceh, mantong tapeugah nyang beutôi. Nyoe mandum teuntra, alhamdulillah, le nyang telepon lôn ka sadar. Le ka sadar wilayah mandum telepon lôn. Ha, sidroe-droe sapat nyan rata-rata na telepon lôn, siuroe 150, 10 sabe na telepon lôn. Untuk geupeugah, tapi keusadaran untuk jak nyoe keuh nyang mantong brat bak taseumiké, karena memang sengaja ipoh seumangat, ipoh ekonomi, dipoh kesatuan persatuan, lagée jih bék lé beugeurak rakyat Aceh. Cuma lôn peugah bak ureuëng droe nyang telepon-telepon lôn nyoe kon, hai Teungku, siuroe han ék neujak neupeuramé. Nyang hana payah tôb muka, tôb ulée, bék leumah, duek lam glé, nyoe lam kota tajak siuroe, han ék neujak. Pakon lam glé ék neuék gunong meugantoe-gantoe gunong untuk nak som-som droeneuh. Pakon uroe nyoe? Uroe nyoe hana payah neusom droeneuh. Watée neupeugét aksi hana payah tôb mata. Hana payah tôb ulée. Nyoe ka teknologi. Jak lewat revolusi nyoe seucara teubuka tanpa rat. Nyan lôn peugah. Pakon han ék neujak siuroe? Na tayue jak tieb uroe? Oh, alasan hana eungkôt kamoe Teungku, kamoe peudeh that ka ipeungeut kamoe. Ipeungeut neuteupeue. Siuroe han ék neupeudôh lé. Ah, nyan ka beutôi lagée droeneuh peugah Teungku. Oh, tapi kamoe uroe nyoe ka keuh ikhlaih mantong. Han ék lé tapeugot lé urusan. Bah icok udeh peunyakét nyan, na Allah singoh akan ék lanya keudroe, ya Allah. Allah hana akan geupeugot saboh-saboh masalah meunyoe rakyat droe teuh, bansa teuh nyoe hana tabeurusaha, hana talakukan sipeue-peue. Han jeuet tapreh, mandum-mandum taseurah bak Allah. Ha? Lheueh tapeubuet keudroe teuh han ék tapoh jih, baru taseurah bak Allah. Nyoe sapeue tan? Bacut-bacut taseurah bak Allah. Ha, ya tapreh troh. Meunyoe memang nyan lagée nyan cara. Jadi meunyoe hana tapeubuet, nyoe hana geuteurimong doa ya Allah kadang-kadang. Oh na, lalau ruweueng tu kan. Ha, jadi meunan lah kira-kira. Jadi saudara-saudara lôn nyang ka lheueh telepon lôn bunoe kon, Neupeugah nyoe ka siap kamoe bergerak, nyoe neucuba bergerak dilée, lôn kalon bak na mewakili 17 boh wilayah dilée, beutajeuet tapeugöt deklarasi Dewan Revolusi untuk tasambot 15 Agustus, uroe musibah bansa Aceh. Nyan sinan takalon tu. Jadi sibuleuen terakhir, min sibuleuen, meusti nyoe buleuen padub nyoe, buleuen 5, buleuen 6, buleuen 7, nyan beuka jeuet tabeuntuk deklarasi revolusi, Dewan Revolusi. Meunyoe Dewan Revolusi han ék tabeuntuk, berarti geutanyoe ka jeuet taprediksikan bahwa keukuatan rakyat nyoe mantong na urat teumakot. Mantong ék dipeutakot lé peuté pengkhianat, mantong ék dipeungeut oleh peugah haba kucang meunoe, kutimbak meudeh, kupoh meunoe, kupoh meudeh, tapi realita jih han ék lé jak siuroe watée tapakat. Nyang ék u glé nyang mandum gunong geulewat ék. Nyang ék memang ka jeuet keu galak-galak. Kon pike untuk tujuan kiban cara beujeuet tareubot keumeurdekaan nyoe. Nyang hana rayeuk-rayeuk risiko. Han geugunakan. Peureulée cit beurayeuk risiko. Nyang peureulée risiko pun hana sampai uroe nyoe. Sampai uroe nyoe hana. Ha, tapi watée tapeugah, peugah kamoe ka siap. Kamoe wilayah mandum ka siap. Tinggai peubeudôh. Ha, pajan hom. Hai tameudoa peubeudôh. Memang jan sabe-sabe tameudoa. Ya kan? Ha, cuma meunyoe tameudoa tok pun hana beudôh, ha, teutap han troh-troh jadah nyan. Ha, jadi meunan kira-kira Teungku, ureuëng droeneuh lagée ureuëng ka telepon dari barat selatan meunoe, geu-WA lôn na padub droe, kamoe ka siap kali nyoe Teungku, nyoe ka beutôi cara nyoe, bahwa cara revolusi nyoe, nyoe saboh cara, sikureueng-kureueng jih geutanyoe hana jiteupeue lé bansa laén, bansa teumakot. Nyan mantong ka sép lé, bék tapeugah merdeka, peugah. Nyan ka beutôi that. Uroe nyoe bék sampai latu-latu ka tagantung bak takue. Ka teumakot, peugah nyan. Nyan ka beutôi. Nyang jeuet Teungku nyang peugah bunoe, nyang beubeutôi-beutôi ureuëng droeneuh siap neupeukuat barisan barat selatan dari Aceh Tenggara. Ha, gurée nyang neutelepon lôn bunoe, alhamdulillah, lôn meunyoe lôn beurangkat dari Jakarta singoh, lôn treun di Medan, lôn akan lôn saweue bak teumpat droeneuh, seumoga beutroh lôn teuka rot nan, rot nan lôn woe. Tapi meunyoe pun hana troh keunan gurée, gurée mungken meunyoe na watée, jeuet gurée treun. Jeuet gurée treun keunan neuba aneuk murit padub droe, treun jeuet tamuphok i Banda Aceh. Dan nyang laén-laén, teungku-teungku nyang bunoe hana lôn seubut nan ilée, nyang telepon-telepon lôn bunoe, barat selatan lôn kalon, seumangat cit lôn kalon, mandum, seumoga tapeugöt Dewan Revolusi ilée, mewakili. Meusti jih barat selatan padub droe, na peue limong, na 10, treun nyan ilée. Peue na 100, treun nyan ilée. Jadi hana tapeugöt treun u jalan ilée, tapi tamita teumpat untuk tanyatakan sikap konferensi pers lah ibarat jih, untuk tabeuntuk beulahé Presiden Revolusi, beulahé dewan-dewan revolusi, beulahé peunanggung-jawaban revolusi. Dari u mandum nyan, ureuëng nyoe lôn peugah lôn, lôn tunyok jaroe siap menjadi peunanggung-jawaban secara menyeluruh. Maka geusambot lé ureuëng daerah Pasé bunoe, daerah Nisam bunoe, luar biasa, Teungku Syeki, meunyoe ka na lagée nyan peunanggung-jawaban, nyoe ka jeuet tageurak mandum tajak u Banda Aceh. Bék dilée neujak bak aksi tapeugah. Nyoe tajak bak silaturahmi taanggap tapeugöt deklarasi dewan. Oh, bereh, bereh. Ha, meunyoe ka bereh, ka luar biasa peugah. Jadi nyoe neusampaikan, neucok peran neusampaikan. Daerah Nisam peue na 100, 100 neujak. Walaupun hana tapeugöt aksi. Ha, berarti na tapeugöt deklarasi lé kheun. Atau tapeugöt kongres lé kheun. Atau tapeugöt dewan persiapan revolusi kheun. Ha, di sinan teuk meusawa. Oh, na ureuëng nyang gagah-gagah meusti. Ureuëng nyan keubai, carông, hai, tateut han lut umpama jih. Ha, gobnyan punya ileumèe segala macam lam jiwa. Geutanyong jaroe, bah lôn dong Teungku Syeki di garis depan. Dengan senang hati. Cok aju hana meudaleh. Jadi meunan cit nyang laén, tadong ramé-ramé di garis depan. Ha, di baris saf pun tadong ramé, hana meudaleh lagak that. Jadi nyoe ata nyoe bék teumakot keu lôn, siji ka kupeugah lôn presiden, ka teumakot. Ha, nyoe presiden penggerakan, mandum jeuet peugah presiden ulôn droe asai siap. Jadi bék droe hana siap, ka takheun keunoe, takheun meurih. Nyan neupeugah hai na peue, miseue jih daerah barat selatan peugah droe presiden yue. Di daerah teungoh peugah droe presiden, presiden revolusi, kon presiden negara apa? Lôn hantom peugah lôn nyoe presiden negara. Presiden penggerakan. Ha, jadi lagée presiden mahasiswa, presiden presidium, lagée ASF, nyan mandum presiden gitu. Presiden organisasi. Jadi lagée nyan Teungku meutuah, padahai lôn kureueng sehat, tapi watée ka lôn peugah ka lheueh sehat lôn. Nyan ban ukuran. Ya beutôi, revolusi, referendum. Nyan hana masalah. Nyan kheun, meunyoe kheun referendum, ya teuh revolusi. Ha, referendum nyan talakée tanyoe. Untuk talakée Indonesia beuna pilihan, peue kamoe cinta pada RI, peue kamoe cinta kepada Aceh. Meunyoe revolusi hana meulakée Teungku. Menentukan sikap, lagée wali tentukan sikap di Gunong Halimon. Kamoe bansa Aceh menyatakan sebagai bangsa yang meudelat ateueh tanoh Iro, nyang bak Gunong Halimon, geupeugah deklarasi nyang wali. Kamoe hana meurusan deungon bangsa laén dalam politik, kamoe berpolitik independen sebagai bangsa, kira-kira meunan lah deklarasi wali. Nanti jeuet lôn baca lagi. Ha, jadi tujuan lôn ka lôn peugah, walaupun hana teupat mandum nyang lôn peugah nyoe, tu jeuet tabaca deklarasi. Yang maksud wali geupeugah bahwa gobnyan geunyatakan bak dunia bahwa Aceh nyoe adalah saboh negara nyang meudolat. Nyang geupeugah lam inan geupeugah. Ha, lé nyan jiteupeue lé Indonesia ilet, karena yak geupeugah bahwa Aceh nyoe saboh negara, sedangkan Aceh ka tajok kedaulatan bak awaknyan. Berarti nyoe ka bertentangan, maka ilet lah. Ha, jadi kemudian masa nyan karena masa Soeharto. Ha, masa nyang hana, peue kheun, na saboh perubahan undang-undang dunia. Watée nyan yang menyatakan mandum hak, mandum bangsa hak untuk menyatakan sikap, reformasi lah. Watée nyan terjadi reformasi, na undang-undang yang menjelaskan tentang hak bangsa-bangsa untuk menyatakan sikap dan pikiran di muka umum, dilindungi oleh undang-undang. Nyan watée masa si Soeharto, kon meunan. Soe-soe nyang mengganggu awaknyan jipeuhabéh laju. Maka wali paksa hijrah keudeh u Amerika. Ha, jadi lheueh deklarasi Gunong Halimon ka habéh peucrok ureuëng, na nyang syahid, lagée Allahyarham, peue kheun, Doktor Jubir, ya kan, Ilyas Leubè, ramé lah nyang korban-korban. Dengan Doktor Mukhtar, nyang ureuëng göt-göt mandum korban karena kezaliman daripada masa Soeharto nyan. Meunan cit geutanyoe, nyang teujadi peue kheun DOM, kon bak Megawati tok, DOM 89 ka peunah teujadi DOM geutanyoe. Ha, ka peunah disiksa bansa Aceh. Lheueh nyan disambong oleh si Megawati thon 2003, meunyoe lôn hana salah. Ha, jadi geutanyoe nyoe, kon saboh presiden nyang ék lanya geutanyoe. Ha, jadi mandum dari Soekarno sampai Habibie, nyan kon ureuëng Jawa sang Habibie nyan. Habibie nyan ureuëng Kalimantan, peue ureuëng Sulawesi. Ya kan? Jadi nyan kon Jawa nyan. Meunan cit di dalam pemerintahan nyan kon Jawa mandum, nyang DPR RI, DPD na ureuëng tanyoe. DPD na ureuëng tanyoe, DPR RI na ureuëng tanyoe. Jadi kiban lé cara tu taseumiki, u mandum, até taseumiki untuk talanjutkan phon tatunjukkan lé kebencian lé keu mandum. Nyan ilée phon. Lheueh nyan, geutanyoe tapeuhabéh watée, ka lheueh lôn peugah, tapeuhabéh watée gob hana paih seumayang, awak Jawa hana paih seumayang, awak Batak hana paih seumayang. Nyan mandum tapeuhabéh watée. Lheueh nyan ureuëng peubuet maksiat tu, habéh watée rot tapike nyan deh, pajan tapike neugara. Ha, Ahmad Muhammad Soeharto komponis, keturunan Cina. Ha, jadi nyang keu meunan nyang teujadi. Jadi nyang tapeugah di Jawa nyoe. Ha, nyang keu meunan-meunan, mangat that Jawa meunan kheun. Keu galak kan? Keu galak takheun, tapi teujadi kebencian. Pahai surah nyang wali peugah nyan, maksud nyan, nyan sipa-i Jawa. Memang beutôi lagée Teungku Ahmad peugah, mayoritas bansa Aceh, Indonesia nyan ureuëng Jawa. Karena awaknyan leubeh le penduduk. Ha, jadi kemudian jimat hukum aturan berdasarkan karena jumlah ureuëng, kon jumlah wilayah. Ha, maka awaknyan sabe-sabe meunang. Ketua DPRA, ketua DPR awaknyan dari aneuk Megawati, lheueh nyan presiden awaknyan, panglima TNI nyan Sigit nyan, ureuëng peue Jawa, peue hana teupeue, ya kan? Ha, jadi, nyan hai tajak ikot tanyoe nyan, hai tajak peulajari gob lagèe nyan. Nyang jeulaih barangkasoe mat nyan Indonesia uroe nyoe. Nyan lagèe nyan. Jadi, hai tajak kaji keunan, karena memang huköm awaknyan. Watèe ka huköm droe teuh singoh, ka tapike keudroe teuh. Ha, jadi, geutanyoe jameun nan teupeue watèe tamén bak patok, tet, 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 tet. Ha, nyan olahraga, permainan aneuk miet jameun. Dia main kasti. Nyan permainan tanyoe jameun. Dinoe kon lé nyan karena teknologi. Saban sibuk, jameun tu sibuk bak kasti cit. Bak karet, main-main karet. Nyan jameun nyan. Aduh, meunyoe nyan taolah brat that. Brat that bak taolah nyan lom, payah taulang pakon uroe nyoe aneuk miet ka jak main handphone. Dia hana lé main kasti, ka main handphone. Ha? Nyan aneuk lôn nyan dari ubit ka main handphone, tapi imo. Ha? Kiban cara teulah? Oh, na lôn kau larang ikheun. Ha, sidroe dua droe larang. Meunyoe teuh hai larang. Jadi enteuk habéh masa handphone, keunan hana teupeue lé peue masa lom lheueh nyan lom, lheueh nyoe. Hana teupeue. Nyoe hék that bak tapeutimang ureueng main handphone, ureueng main game, ureueng main hana teupeue dum. Nyan jameun nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Ha? Jadi singoh meukana neugara geutanyoe, mungken tapeugöt aturan, peutablok, bideueng nyoe, bideueng jih tablok bèk sampai mat bak jaroe aneuk miet geutanyoe, umpama jih. Ha? Atau peue lah deungon cara. Nyan kon treuk tapike. Ha, lé nyang bèk tapeugah, nyang na habéh watèe kirém lé foto gob meusum. Arak lé gob bak jalan, ureueng gampông na meusum sidroe sapat kadang-kadang na, kan. Nyan jameun dari, peue kheun, jameun jahiliyah, jameun awai, jahiliyah, ka na nyan dum nyan. Ka na, maka na syurga, na neuraka. Ha, jadi geutanyoe habéh lé watèe. Gob meusum ka habéh tasipreuk video nyan. Ha? Ka di karu inan. Nyan keuh na teujadi lagèe nyoe. Habéh watèe pike urusan gob. Oh, nyan kon untuk meucegah Teungku. Bèk sampai Aceh peugot lagèe nyan. Marai jameun lagèe nyan sidum, nyang na, na, nyang hana, hana. Nyoe Ispan Adni, na masa mandum. Jadi, nyang keu bak tabahai nyan hék that Teungku. Karena nyang menyampaikan pikiran ureueng-ureueng tinggai luwa nanggroe. Ha, cara seumike ureueng nyang peugah lé keunoe lam nanggroe. Ha, oh, hanjeuet lagèe Teungku Syeki, nyang pane na ka buka-buka tran bak media tu mah. Pane na beutôi nyang peubuet nyan. Lagèe wali lah peubuet. Jak Gunong Halimon, peugöt deklarasi, seungab-seungab maju. Ha? Nyan meunan, nyan masa wali. Ha, masa dinoe kon meunan. Ha, jadi masa dinoe nyoe deungon tapeugöt komunikasi droe ka lôn turi Teungku Ahmad ka meupok peugah haba lôn. Irfandi ka geutem peugah, ka meupok peugah haba lôn. Meunyoe hana sempat na teknologi nyoe, nyan Teungku Ahmad geutupat tan. Nyan Teungku Asmani lôn tupat tan nyan. Ha? Nyan Teungku Sudirman tatupat dah, hantom jeuet tapeugah haba keunoe. Lheueh nyan watèe tapeugah haba, sikrek tapeugah haba, tatitip haba bak ureueng laén, watèe troh bak ureueng nyan, 3 buleuen baru troh. Kadang-kadang meuthon baru troh. Ka tuwoe peue nyang tapeugah haba inoe meunoe. Nyoe 1 detik ureueng droe jeuet neudeungoe langsong. Ka lôn peugah habéh. Lheueh nyan meunyoe tuwoe di jeuet neubuka YouTube peue Teungku Syeki peugah beuklam. Jeuet neubuka lagi. Ha? Hana payah lôn kuat peugöt-peugöt buku lé. Kuat peugöt buku ngon meusén tik, trek, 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 sampai beungoh, sampai malam, hana pike laén, tok tuléh-tuléh nyan, timang-timang, krek, krek, ha, tik, peue meusén tik, ha. Dinoe ka canggih. Ha? Tabuka peue peureulèe, tabaca Al-Quran na lam handphone. Peue nyang peureulèe? Tinggai peue nyang peureulèe tanyoe. Tabaca doa-doa mandum na bak handphone. Tinggai peureulèe tanyoe peue? Meunyoe hana peureulèe nyan, peureulèe laén na sinan. Peureulèe kalon nyang laén na sinan. Jadi geutanyoe nyoe, nyoe ka memang ka jameun nyang berbeda, Teungku. Göt ngon Ispani Adnani di Peureulak. Jroh kru seumangat, nyoe hana lôn peuhabéh watèe. Memang tapeugah haba nyoe ku le that habéh watèe bak tabahas cara-cara pike ortodoks. Bah hana tapeugah nyan, meunan jipeugah-peugah. Hék that jih bak tapeusaboh bansa lagi hék that. Karena jih peucah bak istilah nama Jawa. Bak istilah sipa-i Jawa. Nyan peucah jih ureueng. Ha, jadi nyoe keuh nyang hék that-that uroe nyoe tapeujuang. Nyoe bukti Aceh hana merdeka, karena terlalu sempit ngon seumiki. Karena terlalu tamita permusuhan u mandum ureueng. Sedangkan nanggroe tanyoe peureulèe na pengakuan daripada bangsa laén, baik nyan bangsa Cina, baik nyan bangsa Yahudi sekalipun, baik nyan bangsa Soviet sekalipun, baik nyan bangsa Arab sekalipun. Ha? U mandum bangsa-bangsa nyoe peureulèe na dibri pengakuan tanyoe. Tapi meunyoe u mandum bangsa-bangsa tapeugah permusuhan, Kiban cara tapeugöt nanggroe sidroe teuh. Hah? Nyoe nyang habéh-habéh lôn peutamong peumikiran-peumikiran. Karena sayang that bansa Aceh, habéh watée bak isak ié, musoh tanyoe Jawa, musoh indatu tanyoe Jawa. Hah? Nyan kon Indonesia, geuba istilah lom, Hinduis, Hinduis. Bahwa nyan Indonesia bah Hindu. Ka beutôi, beurangkapeue jeuet nan ureuëng nyang jeulaih nyang jiteupeue lam PBB Indonesia. Nyan memang asal kata dari sinan. Na lom tanyoe dari asal kata peue laén. Tapi nyang peureulée tapeugah uroe nyoe kiban cara Aceh nyang ka lheueh tajok keu Hinduis nyan beujeuet tatarék keumbali. Teuntée nyoe peureulée na dukungan, peureulée na keukuatan. Dalam segala aspek beuna keukuatan. Keukuatan diplomasi beuna ramé, beuna dari bansa laén. Nyang lagée ureuëng ASN meungon ngon awak Papua. Keupeue meungon awak Papua? Kafé. Hah? Tapi geutanyoe peureulée beuna dukungan keukuatan bersama di internasional. Jadi hana tabuat peurmusuhan, meunyoe tabuat peurmusuhan mandum, nyan awak nyang kafé, beu tameungon. Ngon soe jeuet tapeugah haba? Awak nyang peujak mita dukungan nyang saban. Jadi nyoe pola-pola nyoe bék lé neupaké teungku pola ortodok nyang neukheun, pola seumpét that-that nyan. Ha? Habéh watée bak tapike nyan di Aceh Madinah hana lé agama. Kiban hana agama? Aneuk lôn, aneuk keumuen lôn, göt that-that seumayang keudroe. Pakon hana agama? Na teungku, cuman aturan negara nyan adalah berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila. Nyan, watée ka i rumoh ka Islam biasa, seumayang watée hana ilarang pun lé awak nyoe, ya kan? Cuman nanggroe diatur, sumber alam diatur oleh sistem Indonesia. Jadi mandum investasi iwoe troh keunoe Indonesia deh baru troh Aceh. Geukheun Bappenas. Dari Bappenas ikirém péng mandum, baru ibagi keunoe Aceh. Meunan cit hasil alam jih dipuwoe lom Jakarta baru ikeumbali bak tanyoe. Meunyoe nanggroe tamat keudroe, hana iwoe sahoe lé. Inan bak nanggroe. Nyan beda. Teungku, nyoe contoh lagée kamoe pernah tinggai di Australia. Nyan nanggroe kafé. Peu kheueh kamoe kafé? Kon. Tapi huköm awaknyan, apabila na sesuatu hai meuhuköm atau peue mantong, aturan lalu lintas peue mantong, teuntée tajalankan huköm awaknyan. Tapi kemudian geutanyoe, peu kheueh geutanyoe kafé ka tajalankan huköm kafé? Kon teungku, nyoe harôh tapeupilah-pilah. Masalah agama, agama. Masalah nyoe teungoh taperjuangkan negara, negara. Singoh watée ka na negara droe, taatur nyang leubeh meusaneut lom daripada nanggroe gob. Nyan nyang peureulée tapeugah. Tapi dinoe, geutanyoe nanggroe geutanyoe hana. Bye-bye teungku. Mandum huköm di Indonesia, Aceh nyan ata Indonesia. Kon huköm Jawa, huköm Indonesia. Bak PBB hana tuléh nyan bahwa negara Jawa, nyang na negara Indonesia. Nyan sabe-sabe, ida habéh watée nyan tamupake, nyan teupat nyan, watée lôn peugah nyan, peue neupeugah droe Teungku Zaki? Droe na peugah kon Jawa, peue cit? Ya, nyan ka karu inan lé. Berarti droe ka neulieh punggong Jawa droe. Ka habéh lom sidroe teuk ureuëng. Kana lôn ka ikheun meunan peugah hai kujak lé. Ka habéh lom-lom. Ngon soe keuneuk beugrak? Sidroe ngon beugrak. Hana cara teungku meunyoe pakai akai-akai ortodok sampai kiamat donya, ka keu Aceh hana akan na harapan untuk jeuet tapeubuet saboh keukuatan jeuet tatarek droe daripada NKRI. Nyoe untuk jak tôb-tôb muka galak. Watée tapakat teubuka, hana meulanggar huköm, hana galak. Nyan lagée, enteuk watée dong lé poto kan. Keupeue na tôb muka meuhaba nanggroe droe nyan? Peue beurani droe ju? Bak saboh sisi makot cit. Na tôb muka, na tôb bék leumah. Peugah haba, peugah haba ju. Tapi bék leumah. Kiban cara lé cara seumiké. Saboh sisi neupeugah nyan kon ata Indonesia nyang ata Aceh nyan, tatong tanyoe nyan. Nyang meunan-meunan ju, habéh haba nyan ju. Watée tapeugét deungon cara nyang na aturan lam huköm internasional menyatakan bahwa mandum bangsa-bangsa di dunia yang ingin kembali pada kemerdekaan berdasarkan sejarah jeuet menyatakan sikap self determination dengan cara-cara dilindungi oleh hukum internasional, yaitu lewat demonstrasi, lewat kekuatan rakyat. Ketika rakyat ibeudôh mandum ramé-ramé, jak u kota hana payah jak lam glé, maka ketika nyan ka lheueh talakukan, maka internasional, negara-negara luwa, ureuëng luwa nanggroe jeuet geupeugét upaya diplomatik, lakée dukungan, lakée bantuan bahwa bangsa kamoe ka ilakée merdeka, bangsa kamoe ka jilom. Berarti nyan nyang peureulée uroe nyoe. Pakon hana tem. Nyang galak, kiban cara ban ka hana idrop. Oh, ni kamoe hana idrop. Gagah that kan? Kamoe berani peugét. Nyan tok. Nyan tok keubanggaan. Tapi efek dari nyang tapeugot nyan, nyoe bisa saja han akan berjalan untuk ék tageurakkan keukuatan revolusi nyang meugok-gok donya. Gara-gara tapeugot tiep uroe Tuhan, buet-buet nyang meucurigai, buet-buet nyang, nyan seperti kok hana peureulée lôn peugah. Ha? Kok hana peureulée lôn peugah, alhamdulillah. Tapi nyang kadang-kadang abéh watée teuh bak dawa-dawi nyan. Cit beumeuri tanyoe, nyoe, nyan bak Bumiputera, peue kheun urusan KKA, nyan urusan rumoh geudong, nyan lakée tanggung jaweueb awaknyan. Ha, peugah haba ayue lakée tanggung jaweueb ayue. Ha, lawan yue, nyan basa. Geutanyoe dua droe sagai. Geutanyoe lhée droe sagai. Ha, jadi asai ka tapeugah nyang ka-ka that hana idrop, ka jeuet. Kon meunan Teungku dalam konsep pemikiran geutanyoe untuk menjadikan geutanyoe dalam saboh perjuangan yang sukses. Perjuangan yang sukses nyoe adalah harus talewati tahapan-tahapan, tahapan-tahapan, dan harus tamita cara-cara, cara-cara, dan kemudian harus na ureuëng-ureuëng yang bisa memberi dukungan kepada geutanyoe. Nyan cara seumiki. Jadi bék pike ortodok asai ka peugah kulawan ka-ka. Lawan hom. Ha? Ka lakée timbak ayue ureuëng, aneuk beudé sineuk sagai, lakée lé timbak. Nyan ka-ka. Idrop, oh, keuban hebat that, idrop kan. Ha? Nyan baru beutôi, nyan basa. Nyan kon basa jameun that-that. Kiban cara uroe nyoe geutanyoe bék idrop, geutanyoe jeuet tapeujuang. Kiban cara geutanyoe bék timbak, peujuangan beumaséh na cara. Oh, hana cara cit nyan ka apa boleh buat. Meunyoe hana cara ka teupaksa lagée nyan. Maka geukheun nyoe buet peujuangan cit risiko rayeuk lagoena. Buet peujuangan nyoe cit ka lam geunggaman, risiko maté, risiko idrop, nyan ka lam geunggaman Teungku meutuah. Cuman geutanyoe ureuëng nyang geubi akai lé Allah, ha, geubi pikeran, geubi rasa, geubi sigala macam, kiban cara buet nyoe beu ék tajak, tapi bék bagah idrop. Kiban cara buet nyoe beumeujalan, geutanyoe bék konyol ditimbak. Nyan boleh. Nyan kiban cara, bék timbak konyol, bék idrop konyol. Nyoe nyang jeuet taseumiki. Bék tajak surak, bék tajak pike ata ureuëng jameun ureuëng peugah. Ata jameun peugah taba jameun dinoe. Ha? Ha, bahwa meunoe, bahwa meudeh, nyan bék iyup reunyeun. Ya kan? Ha, nyan peue na akibat nyan, meunyoe taéh reunyeun lé peue peugah, maté ma, maté yah, macam lah. Ha, semoga, padahai reunyeun watée éh ureuëng tuha adoe jameun hana pakai ilu dalam pam jih. Ha, inoe ka canggih, lhée lapéh pakai. Grop-grop je hana meudeh. Taéh iyup nyan hana peue, hana urusan. Kon ka beda jameun Teungku meutuah, tapi ata awai nyan beutôi. Kon tapeusalah untuk masa nyan. Nyoe masa nyoe ka laén. Ha, na nyang bék rhom-rhom broh teungoh-teungoh mugreb. Ha? Ha, nyang pantang that. Ha, padahai na jarôm-jarôm nyang geukeubah kana bajée cit beukah tiep uroe Tuhan, watée jak payah cop bajée lé. Rhot jarôm nyan. Jadi meunyoe malam toh cit lampu hana trang, meunan tarôn, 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 ka doh nyan na leumah. Ha, jadi meunyoe tapeureulée tajih, ta-eu uroe, leumah, watée tarôn, leumah. Meuinoe cit lampu siang malam ka saban. Ha? Nyan meunan keuh ibarat nyang lôn peucontoh. Nyoe hana paih that beuh lôn peucontoh. Bék enteuk bacut hana paih, nyang hana paih neupakai aju. Peue peugah nyan, peue ini, peue itu, nyan nyang teujadi. Nyoe keuh cara-cara seumike nyoe nyang lôn sampaikan sabe Teungku meutuah. Bék neupike cara ortodok lé, neupike uroe nyoe jameun ka na teknologi. Jadi nyang jeuet tagunakan, gunakan teknologi. Nyang hana peureulée tagunakan teknologi, jeuet tapakai nyang hana tagunakan teknologi. Bék nyang jeuet tapakai teknologi ban gob gunakan, ka tapeugah meunoe, droe teuh kadang han jeuet tagunakan, atawa droe teuh han tatem gunakan. Ha, tak peusalah ureuëng nyang gunakan. Nyoe nyang bék teujadi sabe-sabe, pakon lôn peugöt siaran tiep uroe Tuhan. Seumoga na nyang iteubiet lé ide-ide pikeran, seumoga beuglah ulée teuh bék na lé urat makot. Maka oleh sebab nyan lôn preh ureuëng droeneuh. Nyang lôn peubagah bacut. Lôn preh ureuëng droeneuh beujeuet tapeugöt lé Dewan Revolusi buleuen 7, sigohlom buleuen 8. Ha, nyoe tapeugöt dewan. Neutunyok jaroe ureuëng droe taduek bék na alasan teuk, hana meupeujak, hana ongkoh. Nyoe sengaja ipeugasien teuh. Man meusiuroe ka mita cara, meunyoe peugah droe panglima. Nyoe peugah droe teuntra gagah-gagah that muprang siuroe kon mita cara beuék jinjak. Ha? Kiban cara empat tapakat muprang untuk ongkoh jak hana tatoh mita. Kiban cara? Ngeuhaba jak suleueng igoe yue aju. Nyan barô jeuet tamuprang. Até jak suleueng igoe, ibloe beudé igoe, ibloe aneuk beudé igoe, toh mat-mat toh. Nyan meunan cara. Tayue jak siuroe mantong nyan teuntra ka ipeue tapeugah. Nyan teuntra ureuëng hana soe boh yum lé. Han geutem peukuat droe jak kiban cara. Geusipak kanot-kanot bu laén tu nyang beutroh, kon hana geupeugöt cara. Nyan meunyoe geutanyoe na teuntra, na pikeran tu. Bék mantu watée peugah, neukirém koh baru kamoe meujak. Ha, neubloe beudé baru kamoe muprang. Nyan bahasa. Neukirém, nyan keuh meunan-meunan tu ka teujadi. Kareuna nyan mandum hanjeuet tapeusalah. Kareuna uroe nyoe hana lé keusadaran bansa Aceh, gara-gara MoU Helsinki nyan ék jipeupak luyak cara pike bansa Aceh, bansigom donya, teungku-teungku meutuah. Nyoe nyang weueh that-that, nyoe keuh nyang meubuat lôn, lôn mita, lôn ilah daya, beujeuet lôn peugah haba nyoe sabe-sabe seumantong lôn udeb, dan akan lôn pike, akan lôn peuteubiet ide-ide, seumoga peujuangan nyoe beujalan lom lagée sot. Nyoe neukalon, maka uroe nyoe ureuëng luwa nanggroe nyang teungoh tinggai, nyoe ka tuwoe bunoe. Pakon watée tapeugah nyoe tayue deklarasi revolusi dewan, pakon han geukirém ureuëng nyan? Seumoga beugeuteupeue peue nyang jipeubuet inoe lam nanggroe. Pakon han geukirém? Ha? Nyan dari Yusra Habib, pakon han geukirém ureuëng? Meunyoe beutôi droeneuh sibagai peumimpin dinan. Meunan cit Gurée Rahman, neukirém ureuëng, seumoga beutaduek inoe lam nanggroe untuk tapeugét Dewan Revolusi. Meunan cit Teungku, peue keuh, Musana Tiro. Ha? Neukirém ureuëng, seumoga jeuet taduek, jeuet tamupakat. Leubeh neupeugah hana tamupakat. Nyoe tamupakat. Pakon ha? Nyoe cara mupakat tieb uroe Tuhan tamupakat, Teungku nyoe. Nyoe lewat media nyoe tamupakat nyoe. Mandum nyoe lôn mupakat. Lôn teumanyong bak ureuëng droe, lôn deungoe haba droe, lôn sampaikan, nyoe mandum mupakat. Lé nyan tapeugét tanggai untuk sigohlom buleuen 8, nyoe akan taduek. Nyoe keuh mupakat. Cuma hanjeuet tapeugah haba mandum ureuëng sigoe peugah haba. Alat ram lapat pun hanjeuet tapeugah haba mandum. Payah tunyok jaroe cit. Nyoe meunyoe peureulée neutunyok jaroe jeuet peugah haba cit, pakon hanjeuet, saban, Teungku. Jadi bék neukira rapat beuna, peue kheun, beuna kenduri, beuna sie kaméng lé, beuna sie manok lé peunoh, nyan baru tapeugét rapat. Kon meunan, Teungku. Watée meunan, meunan. Ha, watée peureulée taduek meunan, ya peureulée taduek meunan. Ha, nyoe kana teknologi tagunakan nyang lagée nyoe rapat cit. Ha, nyoe lôn pakat cit. Meunyoe hana lôn pakat, hana peureulée lôn peugah nyoe. Ha, nyoe keuh pakat. Jadi bék pike ortodok, hék that tu. Nyang peugah-peugah ureuëng-ureuëng tinggai di Eropa tu kan. Nyang seumike-seumike nyan ureuëng-ureuëng nyang tinggai di luwa nanggroe tu. Pakon meunan nilai ureuëng nyan? Karena memang dari rumoh geujak inan pat, peue gampông di Ribée, peue gampông di Laweueng, peue gampông di Tangse. Nyan dari Tangse, pop, troh keunoe Malaya. Ha? Meunan cit dari Laweueng nyoe meu'ah. Lôn peucontoh mantong. Lôn peucontoh ya. Atau di Laweueng bah nanggroe droe aku. Bak gampông teumpat laén. Bék ka teusinggung masalah nyan tu. Nyoe meuseu kamoe di Laweueng lah. Kamoe di Laweueng. Hana jak sahoe tok bak Guha Tujoh saboh inan, lheueh nyan ék bot, ék troh Malaya. Troh Malaya karena UNHCR, karena na teujadi, peue kheun, huru-hara di Aceh muprang. Ha, isinya i sahoe sipak ho nanggroe, peue Australia, peue Denmark. Lheueh nyan troh Denmark, troh Australia, dari plet teumpat tinggai jak keureuja, ipeungon lé gob peue hana meuho jalan, hana meuho jalan jak. Ipeungon ka meupat jalan, dari jalan nyan lagée taceue jalan, lagée ureuëng baceue dari jalan nyan keu jalan nyan. Bloe tiket hana itu'oh dum sibahagian. Bloe tiket return pulang pergi hana itu'oh, payah tabloe itu'oh, one way, return payah tabloe tanyoe apa ji. Jadi troh keunan, hana meungon. Jadi bloe keubab saboh, ba ie lam tah, jak woe, jak woe keunan. Ha, karena ka le péng ka jeuet bloe pulsa, telepon. Udeh u nanggroe lom bak gampông droe, peue Laweueng, peue Tangse. Nyang keu ureuëng nyan peuhaba lom. Ureuëng sideh hana jak sahoe, ureuëng nyoe nyang ka na jak hana leupah sahoe. Ha, jadi peue pane na wawasan. Ha, inoe karena ureuëng nyan inoe ka treb ka meurasa ureuëng tinggai luwa. Payah lôn peugah bacut. Pakon han, parot lôn peugah nyan, payah tapeugah bacut. Jadi seumoga beuluwah cit seumike. Neujak meu'en sigoe-goe. Na péng nyang weekend-weekend bék neujak keureuja troh bak uroe Minggu nak keureuja. Ha? Neutinggai keureuja uroe Senin sampai Jumat, ka jeuet lah 5 uroe. Ilôn watée tinggai dua Australia, 4 uroe sagai kutinggai. Kadang-kadang 3 uroe. Leubeh le hana kukeureuja. Nyoe watée lôn di Australia, nyan ban lôn gunakan untuk seumike teuntang peujuangan. Na seubahagian sampai uroe Minggu keureuja, karena overtime. Overtime nyan le gaji. Double ibayeue gaji gob. Ya kan? Double ibayeue dari gaji biasa. Nyang uroe biasa ubé raya gaji, itamah double lom. Nyan ban gob cara ibi gaji geutanyoe. Jadi nyang keudasar, kemudian hana jak sahoe keubah péng. Na péng-péng rhot koin, koin rhot igob bulek-bulek, na péng-péng sen geuh nyan hana ipakè. Peuduek aju, cok dok peusahoe. Troh bak nyan uroe buet. Ipone itu peusahoe mau teuntang politik. Hana itu sapeue. Hana pergaulan. Lé nyang ban ka hana lé tanyoe ini nan, ka tinggai awak-awak nyang awai geutanyoe tu peurunoe-peurunoe macam beurokon. Peugah tu, "Oh, nyoe unoe, oh, nyoe meudeh." Pai, alah. Alah bèk that lé lôn peugah haba nyan, sakét ulèe-ulèe teuh kadang. Tapi hana tapeugah, ha, seumusti jih ureueng-ureueng nyang na di luwa nanggroe uroe nyoe geuserukan nyang saban teuntang tujuan revolusi nyoe. Pakon han geuserukan? Pakon lôn tanyong? Ha, pakon han geukirém ureueng? Ha, baik dari Gurèe Rahman, dari Musa Tan Atiro, Yusra Habib, ha, pakon han geukirém? Pakon han geukirém ureueng-ureueng nyan? Peue nyang membuat nyang han geukirém? Peue? Pakon? Nyoe keuh nyang habéh ulèe teuh bak taseumiké. Ha? Bak peugöt deklarasi u Bibira, walaupun sidroe lagèe Yusra Habib, sidroe peugah apa? Nyoe lôn PM. Ha, peugah tu, peugah lam sumpah keudroe. Lheueh nyan singoh peugah ka na 17 boh wilayah. Kamoe ka siap tu. Ka göt that-that. Alhamdulillah. Tapi peue nyang ka lheueh tapeubuet nyan? Peuleumah alhamdulillah. Nyoe lagèe nyoe, 17 boh wilayah ka tinggai geukirém ngon ureueng. Ha? Masalah revolusi tetap tajalankan, masalah nyang geupike nyang musom-musom tetap jalankan. Kon mangat that suri. Meunyoe tem tatem sinergi, meunyoe tem tatem meusaboh. Ha? Meunyoe tem tatem peubuet. Mangat that. Ha, maka uroe nyoe meunan cit dari ASRF, ya kan? Gerakan Yusuf Saban. Gerakan Yusuf Saban. Di sinoe, u mandum persoalan di Aceh, nyoe uroe nyoe lôn nyang tanggung jaweueb nyang menyangkut deungon revolusi. Nyang menyangkut deungon gerakan revolusi soe mantong bermasalah dalam gerakan lôn nyang tanggung jaweueb. Nyang kiban. Meunyoe singoh ka teujadi Dewan Revolusi, baru taduek rapat. Meutamah ramé teuh nyang tanggung jaweueb. Pakon han jeuet lagèe nyan? Ha? Kalau lôn peugah, meunyoe na ureueng nyang keubai, ureueng tateut han tutong, apa jih kan? Ureueng ileumèe luar biasa, baca Al-Quran peunoh man saboh Al-Quran, apa jih, ék geuhafai, meunan cit hadis ék geuhafai, ureueng gagah mantong muda, ya kan? Ha, nyan geutunyok jaroe bah lôn mantong dong garis depan Teungku Syeki. Droen ka tuha, neudong di samping, nyan jempol that lom. Na ureueng meuseutôh droe tem bah kamoe droen Teungku Syeki, droen ka tuha, bèk lé droen ikeue. Bah kamoe siap that, lagak that lagèe nyan. Nyoe nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, hana nyang ureueng tunyok jaroe meunan. Meunyoe ureueng nyoe lagak that-that. Lôn ka lôn peugah sabe. Nyoe singoh lôn peugah, bèk teumakot lôn ka jeuet presiden. Pane na neugara presiden, presiden-presiden nan nyan. Ha? Nyoe tapeugah meunan kon ka lucu. Ha? Tapi teutap lôn jiwa besar kheun. Lôn tem cok presiden daripada lôn cok gubernur. Lôn tem cok presiden daripada lôn cok bupati. Lôn tem jeuet keu presiden walaupun hana, daripada lôn jak cok jeuet DPA, DPRK nyan. Nyan lakmet 100%. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah Teungku. Ha? Lôn tem jeuet keu bayangan presiden daripada lôn jeuet keu lakmet nyan. Nyan lôn peusimbol Teungku. Bèk hana neuteupeue droe tujuan. Jadi uroe nyoe bèk nyan neupeumasalah, neupeuhabéh watèe. Neukirém ureueng, hai Teungku Yusra Habib. 17 boh wilayah. Sidroe jeuet neukirém perwakilan droe, bèk 17 droe jeuet. Sidroe neukirém. Sebagai beuna Dewan Revolusi. Meunan cit Teungku Gurèe Rahman. Padub boh wilayah droen ka na. Di Malaysia pat mantong. Sidroe jeuet neukirém keunoe mantong bak kamoe. Semoga beujeuet tapeugöt kerja sama Dewan Revolusi. Meunan cit Teungku Musa Natiro. Soe ureueng nyang neupeucaya, ya, nyang na dalam nanggroe, neukirém sidroe jeuet. Jeuet-jeuet wilayah sidroe sapat jeuet neukirém. Sidroe-droe sapat jeuet neukirém. Ha? Jeuet tameusaho tanyoe. Peue nyang han neutem? Ha? Tinggai neupeurintah meunyoe ureueng droe na ureueng sinoe. Taduek tapeugöt deklarasi ilèe bahwa tapeugöt Dewan Revolusi. Kenapa kon? Nyoe le that ureueng bi masukan. Teungku Syeki ka sép neupeugöt aksi meunyoe gohlom teubeuntuk Dewan Revolusi nyang lagèe neupeugah nyan, bèk ilèe neupeugöt aksi. Ha? Sayang that. Memang buet hana meucéh ramé that, penting kualitas. Nyan na cit, hana masalah. Daripada seungab. Ha, tapi nyang leubeh göt, na ci keurahkan dilèe bak awak luwa nanggroe nyang peugah-peugah droe peumimpin, yue kirém ureueng. Nyoe dari nyoe ka lôn sampaikan. Yue kirém ureueng. Padahai lôn ka lôn sampaikan jih barokon lagèe nyan cit. Ha, nyoe ata droeneuh telepon bunoe, nyoe ka lôn peugah. Ha, takalon dulu. Ha, meunyoe troh lôn peugah, ha, meunyoe yue com bak batot, bak aneuk gaki kucom. Meunyoe memang beutôi-beutôi bersama-sama. Dan meunyoe tem cok lé awaknyan dong ikeue, lôn seurahkan lhèe kali lipat lôn seurahkan. Bèk teumakot keu lôn. Ha? Lôn ka lôn peugah, lôn siap dong ilikot droen dan lôn siap dong ilikot ikeue droen. Lôn siap lôn dukung droen, lôn siap segala-gala jih. Hana masalah. Neucok presiden keudroe mandum jeuet, hana masalah. Hana masalah. Penting buet nyoe beujalan. Jadi bèk permasalahan nyang hana peureulèe na peucah beulah bansa. Ha, maka lôn sigoe teuk, lôn serukan bak buleuen 7 tapeugöt deklarasi lé. Nyoe sorry. Demi bak tapeugöt tanggai 15 Agustus. Jadi, sigohlom tanggai 15 Agustus, tapeugah Dewan Revolusi lé. Nyoe lôn ka lôn catat ureuëng na padub droe nyang ka siap-siap. Tinggai geutanyoe tanggai padub Teungku Syeki. Kamoe akan meujak bak Dewan Revolusi nyan. Ha, dan kemudian tu tateruskan bak 15 Agustus. Ka beutôi. Lôn tuléh nan ureuëng droeneuh mandum nyang ka siap-siap. Ha, tinggai lôn peugöt tanggai tu, bak tanggai nyan pat taduek, tinggai tapeugah. Tapi dinoe neukirém nan bak lôn bahwa toh wilayah peue, wilayah Takengon, dan nyang bunoe syedara lôn nyang Takengon, meunan cit, sidroe han sép droeneuh sidroe umpama jih. Meunyoe na ureuëng 100, 100 neuba lam Dewan Revolusi. Hana peue kuatir sinan, hana pangkat, hana jabatan. Jadi sinan kon jak piléh jabatan sinan. Nyoe jak peukuat beutroh tujuan revolusi. Cuma tapeugah Dewan Revolusi. Dewan nyan rab beusiribée droe, saboh-saboh nyan dewan keuh. Berarti bukti jih dia kana keukuatan. Ha, maka sinan tapeugah lé deklarasi keusiapan keuh. Tapeugah dewan. Ha, jadi ureuëng-ureuëng droeneuh nyang di Pasé bunoe, ha, nyang ka neutelepon lôn, nyang di Nisam, nyang di Peureulak, nyang pat mantong nyang ka neutelepon lôn, jadi antara ureuëng droe deungon ureuëng Peureulak nyang saban. Hana meudaleh, ben, lôn ka geupeucaya Teungku Syeki, u mandum tapeucaya, kon ata lôn nyan, ata droe mandum. Droe hana geupeucaya Teungku Syeki, bék kon, ata droe, bék lagée jameun awai. Meunyoe kon Malik, han jeuet tamong ureuëng laén. Meunyoe kon Dokto Jenny, han jeuet tamong ureuëng laén. Beu awaknyan tok lhée sagai. Watée masa Wali tinggai ureuëng-ureuëng nyang beujuang lhée sagai. Malik Mahmud sidroe, Dokto Jenny sidroe, Bakhtiar Abdullah sidroe, nyang laén cit ureuëng peungikot-peungikot lah nyan. Ka keuh lhée droe nyan, meunan dicok meunyeurah, gampang that hana soe lé cegah. Kareuna han jeuet tamong ureuëng laén, nyan pola-pola seumpit. Nyan maka jih lôn peugah, bak peue kheun, masa 76 nyang ka geudeklarasi oleh Allahyarham Teungku Hasan gagal. Gagal kon kareuna salah Wali, gagal kareuna dikhianati oleh ureuëng-ureuëng nyang toe sajan Wali, ureuëng-ureuëng nyang geupeucaya lé Wali. Nyan kheueh nyang khianati peujuangan, nyan beuneuingat. Nyan keuh hana lôn panyang lôn kheun keu awaknyan meunoe kon, kareuna ka lôn kheun setiap video. Ka lôn peugah. Ha, tapi nyang peureulée tapeugah uroe nyoe, Dewan Revolusi nyoe beusegera lahé. Dari toh Teungku Dewan, u mandum nyang meurasa droe bansa Aceh, jeuet keu Dewan Revolusi. Peu keu awak partai, nyan deungoe. Peu keu awak KPA, ka payah takheun awak baju. Kareuna awai GAM, hana takheun awak GAM. Jadi uroe nyoe ka jeuet keu awak KPA, awak partai, jeuet jak keunoe. Deungon catatan, nyoe adalah saboh geurakan independen, hana meusangkot paut deungon atoran laén, keucuali geutanyoe tajaga bék meulanggar huköm, bék meulanggar deungon atoran-atoran huköm, kon hana meusangkot huköm, atoran. Arti jih hana meusangkot deungon peurintah-peurintah daripada peumimpin-peumimpin laén. Droe teuh mandum nyoe nyang meujaga stabilitas droe teuh, keamanan droe dan seterusjih. Nyoe maka jih lôn peugah, ureuëng droe meusti jih lintas barat. Na ureuëng dari Aceh Tenggara, Aceh Selatan, ék neujak meuwakili lé bak Dewan Revolusi meudua boh moto. Ka jeuet. Tapeugah Dewan Revolusi. Meunan cit Aceh Teungoh, na ék jak dua boh moto Dewan Revolusi, jak aju. Ha, mandum mandua boh moto nyan Dewan Revolusi hana peureulée. Dan nyang hana jak pun asai untuk bergerak jeuet takheun Dewan Revolusi. Nyan arti untuk pemantapan keukuatan rakyat nyoe akan na. Nyoe kon masalah organisasi beuna pangkat, Teungku. Nyoe hana pangkat geutanyoe. Singoh deungon ka jeulaih, ka teugerak revolusi nyoe, baru tapeugah persiapan kemerdekaan. Persiapan kemerdekaan nyoe apabila geutanyoe ka troh daripada tujuan nyan. Maka geupeugöt di ureuëng luwa nanggroe umpama jih, jeuet geupeugöt. Nyan ureuëng-ureuëng nyang beutôi jeuet takeureuja sama. Uroe nyoe pat ASF atau pat mantong. Jadi nyoe nyang tamainkan. Ha, jadi sibeutôi jih kon hana payah lôn buka teubuka lagée nyoe. Pakon cit neujeuet buka? Tabuka, hana meulanggar huköm. Peue na kulakée timbak inan? Peue na kulakée lét ureuëng inan? Hana. Geutanyoe teutap tapeugöt deungon cara-cara nyang hana meulanggar huköm. Toh meulanggar huköm, talakée timbak gob, tateut gob, ini itu, tapeubloe sabe-sabe, nyan meulanggar huköm, tameurampok, nyan meulanggar huköm. Nyang beurangkapat donya jih. Nanggroe peue mantong nyang meulanggar huköm. Ha, jadi geutanyoe beubék ortodok, bacut-bacut droe ka tinggai inoe, ka tinggai idéh. Beurangkapat tinggai, teutap na huköm-huköm nyang harôh jijaga. Ha, jadi syedara-syedara lôn, bék abéh watée bak cara-cara seumiké ortodok. Kru seumangat keupada droe mandum, Teungku Saiful Armansyah, Teungku Amir Amir, Teungku Rizal, lôn jamak keu ureuëng droe nyang hana lôn seubut satu persatu, Cik Mat, nyang ka lewat-lewat meunoe kon, teuntée, lôn harapkan, neu-typing lôn, peue keu neu-inbox lôn, sabe lôn na lôn bri telepon, sabe lôn boh inan. Tieb-tieb bak siaran langsung lôn na lôn boh lôn bri telepon sabe. 0812 20 55 4377. Nyan ban sabe. Na lôn som-som, hana. Ha, beurangkasoe tieb teungoh malam, teungoh malam lôn cok. Keucuali ka teungoh hana beutôi-beutôi glem, hana lôn teupeue. Teutap lôn cok ilée. Paléng lôn peugah singoh teupeugah haba lagi teungku beuh. Ha, nyan meunan sabe peugah. Soe nyoe teungku? Oh, nyoe aneuk nanggroe. Ha, soe aneuk nanggroe pat? Pat neutinggai? Ha, hana geupeugah cit, jeuet cit. Ha, jeuet, ka lôn peugah haba ilée. Nyan ban lôn cara. Hana ureuëng nyang telepon lôn hana lôn cok. Cuma lôn peugah teungku nyoe, ka itamong laén, meunyoe panyang tapeugah haba teuk watée laén beuh, lôn peugah lé meunan. Nyoe teungku lôn keuneuk jak seumayang. Teungku Saiful Armansyah, Syekh Ki, jinoe kon masalah peugah nyoe peugah jih. Jinoe peugah teuntang ekonomi masyarakat nyang peureulée tabuka. Beutôi, Teungku. Nyan 77 thon nyoe ka lam huköm Indonesia nyan teuntang ekonomi jih hana akan troh-troh lagée harapan, Teungku. Kareuna geutanyoe mantong meuhuköm-huköm gob, diatô lé gob. Sumber alam dicok lé gob, dicok, dijok dia bacut. Nyan hana akan troh, Teungku. Cuma seucara pribadi jak u laôt. Ha, kiban cara jak u blang, jak u glé. Ha? Ha, jak keudroe-keudroe maksud. Nyan nyang peunteng. Tapi meunyoe tateumé lagée harapan saboh neugara nyang meudelat merdeka, lagée neugara-neugara di Eropa, beujeuet taurôh keudroe deungon keuseujahteuraan neugara itanggong, keumiskinan, rumoh itanggong oleh neugara, keuseuhatan itanggong oleh neugara, lapangan keureuja itanggong, nyan hana, Teungku. Teungku Saiful. Nyan hai tapike, kareuna gob nyang atô. Cuma meunyoe ka taatô keudroe teuh, keumungkinan deungon sumber alam nyang meulimpah ruah di Aceh, nyan leubeh pada neugara-neugara di Eropa itaurôh. Cuma nyan keupajan ata nyan na. Gohlom teuntée meuhana tatem beudôh saban-saban. Ha, jadi meunan Teungku Saiful Armansyah, lôn lakée meu'ah, peundapat droeneuh saboh sisi beutôi. Tapi ka lheueh takalon 77 thon nyoe sajan Indonesia, hana sapeue na. Nyang na harta dikurai habéh-habésan di Aceh, nyang dipeukaya tok lamiet padub droe inan, tingkat bupati, tingkat gubernur, nyang kaya-kaya nyang ka awak nyan tok. Ya, jadi nyang laén hana, Teungku. Nyoe realita tapeugah. Cuma kiban cara tapike ekonomi terbuka nyan. Tabuka ekonomi. Ha? Teuntée hana akan jalan ekonomi tabuka karena meusangkot deungon keubijakan-keubijakan nyan. Ha, jadi lôn peugah, umpama jih troh investasi dari nanggroe-nanggroe luwa untuk dia tacok asoe alam tanyoe. Jadi lheueh teken nyan asoe alam tanyoe kon bak tanyoe dipuwoe. Dipuwoe keudeh u Jakarta tu. Dipuwoe atau bacut laén jok keu peungkhianat padub droe. Kabeh rakyat tetap hana lapangan kerja. Na ci bayangkan inoe nyang ata di Arun, ALJ Arun. Nyoe lôn hana lôn peugah, lôn kira ka lôn tu'oh ureuëng droe mandum. Ka eu ALJ Arun, eu pabrik nyoe, pabrik jih nyang awai-awai, nyan mandum ureuëng gob tamong jak keureuja, deungon harta jih cok, ipuwoe Medan, segala macam. Sedangkan rakyat tahe ganteue hana lapangan kerja. Nyang meunan si PLTU dan di peukheun di barat selatan nyan, di daerah Meulaboh kan. Meunan cit nyang keureuja ureuëng-ureuëng tamong mandum. Ha, jadi arti jih uroe nyoe nyang keubijakan kiban geutanyoe keuneuk jeuet tapeugöt ekonomi. Ha, sedangkan keubijakan bak gob, tamong keureuja payah bayeue péng lé. Nyang tamong PNS payah sogok ilée. Tamong peulis, tamong nyoe, tamong jih, mandum payah sogok ilée. Jadi mandum tamong macam-macam payah sogok ilée. Upajan na ekonomi taharap lagée di teumpat di Eropa. Ha, nyan hana mungkin na. Jadi kawan jih na, payah tarobah sistem nyan, nyan keuh revolusi. Tarobah sistem revolusi, revolusi sistem ilée. Dan revolusi, peukheun, sistem dan revolusi, peukheun pemimpin nyan, peukheun, ureuëng jih tarevolusi lé. Jadi kira-kira meunan Teungku Saiful nyan meunurot pandangan lôn, tapi pandangan droe hana masalah. Meunyoe jeuet peugöt ekonomi lam Indonesia, ya peugöt laju. Hana masalah, nyan hak mengeluarkan pendapat dan pikiran nyan dilindungi oleh undang-undang, nyan human right, hak asasi manusia. Nyang lôn sampaikan nyoe nyang real nyang teujadi uroe nyoe. Nyang seunang uroe nyoe lheueh meunyeurah lam MoU Helsinki, nyang keubeutôi Muzakir Manaf sidroe, Malik Mahmud, apa, Buradak, nyang barokon hantoi kalon bak indatu ikon sapeue-sapeue tan nyan. Hantoi kalon nyan. Peuté tanyoe jok-jok kupi nyan. Ha, ijak u Jakarta payah tanggong mandum nyan. Uroe nyoe awak nyan ka kaya, kebun sawit, ha, icok awak nyan mandum. Nyoe dan teuntra, uroe nyoe kiban gasien-gasien teuntra. Tinggai bak rumoh tireh dum nyan. Nyang teuntra-teuntra nyang muprang teuga that tinggai rumoh tireh uroe nyoe. Nyang kaya, nyang harta, jatah awak kombatan mandum icok keu awak nyan. Nyoe kheueh nyang lôn nyang buat hadir Teungku Saiful. Nyoe keuh nyang buat lôn peugoe uroe nyoe, semoga beuna keadilan, beuna kesejahteraan bersama, beujeuet tauroih keudroe segala macam. Beutôi-beutôi nyoe keuh nyang peureulée lôn sampaikan. Bék ureuëng nyoe nyang muprang maté-maté nyang cok mangat awaknyan padub droe. Lheueh nyan dicok mangat dipeungeut rakyat lom sepanjang masa. Ipeugah awaknyan teungoh ibeujuang bendera, ipeugah awaknyan teungoh ibeujuang merdeka. Awak geutanyoe nyang tulus-tulus nyang muprang beutôi-beutôi karena Allah lillahi ta'ala, nyang siap prang jihad dan syahid, ka keuh beutôi preh merdeka, padahai merdeka nyoe hana lé di miyueb MoU Helsinki. Nyang ka lôn peugah keunan bacut Teungku Saiful. Ha, ka lôn peugah lom keunan bacut nyan lam video lôn ka abéh lôn peugah mandum. Jadi nyoe keuh dasar jak peungeut rakyat sepanjang masa. Maka geutanyoe tabeudôh uroe nyoe keukuatan, talakée tanggung jaweueb uroe nyoe. Ho beudé bansa Aceh nyang ka ikoh-koh. Ha? Ho teuntra-teuntra inong agam nyang ka ibubarkan, pat tanggung jaweueb awaknyan? Pat na jaminan udeb awaknyan? Peue na ibi jaminan udeb saboh sidroe droe teuntra ibi gaji 20 juta? Ha? Nyan duek sumber alam Aceh. Peue na ibi gaji? Peue na itanggong jaweueb rumoh-rumoh nyang mandum? Hana. Jatah-jatah rumoh awak teuntra-teuntra icok lé peuté mafia-mafia nyang baroe. Nyoe ka icah lom lôn Teungku Saiful. Padahai lôn hana peureulée lé lôn peugah ata nyan, karena ka lôn ulang-ulang tiep uroe lam video. Nyoe nyang teujadi, nyoe keuh nyang mubuat geutanyoe sampai uroe nyoe rugoe sabe lam peujuangan. Uroe nyoe sampai uroe nyoe teukorban lam peujuangan. Hana tacok untông meusiribée rupiah sampai detik nyoe dalam peujuangan. Ha? Tapi awaknyan nyang geutanyoe bi bu dari konflik, dan bi bu dari bi kupi, tanyoe lindungi awaknyan Jakarta, inoe ka kaya-kaya raya ituri lé, tan lé ituri tanyoe. Nyoe nyang teujadi Teungku Saiful. Hantai kalon bak indatu ikoh, hantai kalon harta, kon ureuëng-ureuëng kaya nyan, ureuëng-ureuëng cilamiet mandum nyan. Ha? Uroe nyoe awaknyan nyang kuasai Aceh uroe nyoe. Nyang peuté mafia, Malik Mahmud, Zakir Mana, Abu Rada nyang padub droe nyan, nyan keuh nyang meurajalela uroe nyoe di Aceh uroe nyoe. Seudangkan teuntra-teuntra uroe nyoe hana soe peureumeun. Nyoe dasai lôn weueh até lôn. Lôn seumike keunan. Sayang that teuntra. Nyoe nyang lôn. Maka lôn pupo darah teuntra uroe nyoe peubeudôh droe lam revolusi droe sigoe. Seumoga awaknyan bék teungoh diéh beulagée diéh lam apui. Ijép ié lagée ijép duroe. Ha? Kiban cara? Ipajoh bu lagée ipajoh bu duroe, lagée ipajoh duroe. Kiban cara buet? Meunyoe taseungab droe, di awaknyan lagée éh lam ayo di. Éh lam asée, hana soe lé peureujih. Malah teumakot keu awaknyan. Nyoe kon ka brat hilap. Maka nyoe keuh dasar uroe nyoe. Lôn peuangket bangsa lôn untuk beudôh uroe nyoe. Nyan lagée nyan Teungku Saiful. Nyoe ka habéh watée. Hana tathée ka sijeuem siteungoh tu. Jroh. Lagée nyang mantong syedara-syedara lôn, kru seumangat, lôn jamak ayu, meunyoe salah lôn manusia biasa, nyang sangat penting, nyang lôn peugah nyoe, neukalon keunyataan keudroe. Hana lé jak peugah ata hana, tapeugah hana, ata hana, tapeugah hana, ata na, tapeugah hana. Nyan bék, beutransparan, beuterbuka. Dan geutanyoe uroe nyoe sabe-sabe lôn peugah peubuet mandum geurakan geutanyoe nyoe tanpa deungon tagunakan keukerasan. Nyan sabe lôn peugah. Hana meulanggar huköm, dilindungi lôn nyang tanggong jaweueb meunyangkot deungon revolusi. Tuléh, lôn tanggong jaweueb. Maka sigohlom teujadi revolusi tapeugöt lé Dewan Revolusi. Seumoga geutanyoe jeuet taatô beuleubeh meusaneut geurakan tanyoe, seumoga buet beumaséh, ureuëng bék rayeuk korban. Uroe nyoe 30 ribée bansa Aceh korban lam prang 1976, ha, sampai 2005, 30 ribée syahid ureuëng hana soe tunjuk. Teuntra-teuntra uroe nyoe nyang tinggai hana soe tunjuk. Bék neupeugah nyoe ka sukses that geurakan nyan, mat muprang nyan. Kon berarti geutanyoe hana peureulée nyan. Saiful Armansyah, jadi teuntang revolusi nyang droeneuh peubeudôh, pat nyang jeuet tamumat? Tapeugöt geurakan kon lôn peugah bak Dewan Revolusi, nyan pat lé tamumat bak Dewan Revolusi. Jadi lôn peugah nyang tanggong jaweueb uroe nyoe Dewan Revolusi lôn. Apabila gohlom na nyang laén, meunyoe tanggong jaweueb droe bak droe tamumat, Teungku Saiful. Meunyoe droe neusiat tanggong jaweueb bersama-sama, geutanyoe saban-saban tamumat. Jadi transparan terbuka uroe, teknologi ka canggih, hana lé musom-som sibak rukok teuk. Ipeubuet sapeue tan, peugah meunoe peugah meudeh, nyoe lagée na peugah. Nah, meunan Teungku Saiful nyoe ka sijeuem siteungoh. Jadi ka lôn peugah, meunyoe peureulée peugah haba leubeh panyang lom, jeuet neutelepon lôn seucara nyang kureueng jeulaih. Dan meunyoe memang peureulée, jak bak reuncana bak Dewan Revolusi Teungku Saiful. Sengaja tabuka nyoe, seumoga tanyoe bak Dewan Revolusi nyoe beutroh tokoh-tokoh, para tokoh dari akademik, tokoh mahasiswa, ka lôn peugah, tokoh anggota GAM, tokoh pat mantong nyang meuwakili droe neujak untuk tapeukong revolusi. Nyan keuh pat tamumat. Keukuatan rakyat nyoe adalah keukuatan geutanyoe mandum. Kon keukuatan politik, keupeuntengan pribadi dan keulompok nyan. Nyan keukuatan tanpa rakyat neugara sekalipun hana, Teungku Saiful. Nyan keuh pat dasar tamumat. Deungon na rakyat nyan saboh syarat na neugara. Uroe nyoe bansa Aceh uroe nyoe hana lé leumah untuk mumat. Ha, nyoe lôn peureulèe peugah Teungku Saiful. Jadi, maka oleh sebab nyan, meunyoe droeneuh memang saban-saban tatem seumike saban-saban, droe jeuet neudoe ikeue, lôn jeuet neudoe, u mandum jeuet disab garis depan untuk tapeugerakkan keukuatan rakyat nyoe, baru geutanyoe jeuet takeureuja sama ureueng-ureueng nyang na di luwa nanggroe nyang beutôi-beutôi na peubuet teuhadap peusoalan Aceh. Nyoe dilindungi oleh undang-undang Teungku Saiful, baik undang-undang internasional, baik resolusi PBB 1514, nyan beujeulaih na dipeugah aturan-aturan itu hana melanggar hukum yang menyatakan sikap droe self determination, menyatakan sikap merdeka ateueh tanoh sejarah droe teuh, nyoe hana persoalan dengan segala hukum, asai bèk na dengan kekerasan. Dan hukum Indonesia berdasarkan Undang-Undang Dasar 1945 dan Pancasila pun na ayat-ayat yang menentukan, yang menyatakan, mengeluarkan pendapat di depan umum dan berkumpul, bersyarikat, nyan dilindungi oleh undang-undang. Hana paih lôn baca, tinggai tabuka eunteuk bak buku Teungku. Karena lôn hana lôn konsep sapeue. Lam ulèe lôn ka itamong mandum peue nyang teujadi. Karena hana peugah sejarah panyang-panyang that. Hék that bak tapeugah sejarah panyang-panyang that. Sejarah Portugis, sejarah Belanda, indatu, hai tapeugah lé nyan Teungku. Ha? Nyoe nyang tapeugah nyang teujadi uroe nyoe. Nyoe lam ulèe teuh mandum, apa takalon. Ilôn, lôn Teungku Saiful dari thôn 78 ka na lam, deuh lôn kalon. Hana payah takalon igop tabuka sejarah. Maka ilôn watèe lôn peugah haba, batas ilôn teupeue lôn peugah. Hana lôn buka sejarah-sejarah awai-awai that tu. Nyan tu sigoe-goe jeuet ditakalon hana meulèe. Karena dengan sejarah nyan termotivasi. Kon abéh dengan sejarah nyan. Abéh tabuka meudawa-dawa ngon sejarah nyan kon. Yang terjadi uroe nyoe Aceh adalah Indonesia. Aceh uroe nyoe adalah tajok Aceh lam Indonesia. Kon Indonesia yak rampok Aceh. Kon Indonesia yak prang Aceh. Ha? Kon Indonesia yak prang Aceh. Tapi geutanyoe droe teuh ureueng Aceh dalam masa DI nyan bacut lôn hana lôn inan. Masa DI TI geujok di Daud Beureueh bahwa Aceh bulat-bulat pre tek-tok geujok bak Soekarno. Nyan nyang na. Nyan nyang na. Jadi hana ijak Soekarno yak peuék pasukan. Padahai muprang keudroe itam pasukan. Kiban yak prang Aceh. Droe tajok bulat-bulat keu di Soekarno. Ha? Ijok meuimo ié mata sagai di Soekarno, ka tajok nanggroe-nanggroe tu. Ka tajok lato-lato tajok keu jih mandum. Ha? Harta-harta tajok mandum. Ban lheueh tajok ban ka dipeungeut, ka pakat muprang lom. Nyan tugaih ureueng Aceh. Ha? Maka lheueh muprang. Pakon teujadi nyan geucok nyoe? Ha, kan ka lôn ceurita lom bacut. Pai ka sijeuem siteungoh. Ha? Tapi hana meudaleh. Karena nyoe tapeugöt, peugah haba nyoe nyang watèe ka na lam video lam YouTube sigoe, nonton-nonton, hana peue tau. Hana meudaleh. Nyoe ata bebas keudroe teuh, hana terikat teuh. Ha, jadi, watèe peue lam peugah bunoe, nyang keu masa Daud Beureueh pakon geujok nanggroe keu Indonesia, nyan meunurot seujarah ureueng syik tanyoe. Karena abu lôn adalah DI TI. Abu lôn Teungku Sulaiman Syeki nyan, Sura, Majelis Sura, Masyura DI TI. Geutanyoe lam seujarah nyan mandum. Geupeugah, karena pakon jeuet Daud Beureueh geujok nanggroe nyan keu Indonesia? Karena watèe masa ditinggai oleh Belanda, ditinggai oleh Jepang, bansa Aceh uroe nyoe baik nyan sultan, ulama, dan pihak umara, ka meupake seucara internal. Hana meusoe mat lé, hana meusoe ini lé, hana meusoe itu lé. Pai nanggroe tu mantong nanggroe keusultanan. Dipeugötlah perpecahan oleh gaya gob. Dipeugöt nyang Pusa nan lah, peugah, dipeugötlah teujadilah nyang kheun Prang Cumbok. Maka watèe teujadi nyan kheun makot Daud Beureueh, nyoe abéh meudarah bansa Aceh kon kana lawan Jawa, kon kana lawan Jepang, kon kana lawan Belanda, tapi lawan sama keudroe-droe, maka ureueng geutanyoe leubeh göt berarti tapeuhentikan bèk lé na keukacoe nyan, maka nanggroe nyoe joklah bak Soekarno, karena Soekarno nyoe gigih that untuk dipeumerdekakan Indonesia. Ha, maka nyan dasar, lôn hana lôn lupa nyan seujarah. Ha, jadi nyan seujarah berarti kon ijak Soekarno, dijak ba pasukan, dijak prang Aceh, hana. Tanyoe tajak jok keudroe, lheueh tajok negara, kedaulatan, tajok harta-harta lom. Tabloe kapai, tajok méuh, kumpôi méuh lôn, keuturonan kamoe, makcik kamoe, makcik lôn, mak lôn, paun-paun ringgit na lam surat, payah tajok. Karena mandum keluarga-keluarga nyang na dari Po Cut, Cut nyan, mandum akan leubeh ikeue jok bantuan nyan. Nyan ban masa nyan. Bak peungaroh, bèk sampai teujadi Prang Cumbok lom. Nyoe deh. Nyoe nyang teujadi, maka geutanyoe nanggroe gadôh kedaulatan watèe nyan. Ha, lé nyan inoe Indonesia ka kuat, mantong tapeugah dôh, pane na Indonesia nyan. Jawa jih. Nyan basa teuh. Nyan keuh meunan. Pajan meurdeka lom, peumusoh droe mandum suku bansa. Ha, nyoe nyang teujadi. Pakon? Karena geutanom pikeran-pikeran ortodok geutanyoe. Musoh droe Jawa, musoh droe Jawa, nyan musoh nyata Jawa. Nyan bahasa-bahasa mandum ureuëng Jawa nyang pribadi-pribadi nyang sering ibantu geutanyoe, karena takheun-kheun sabe-sabe awaknyan, akhé hana lé bantu geutanyoe. Até peureulée bantuan. Meunan cit ureuëng Aceh, na cit nyang lam huköm Indonesia nyan. Nyang jeuet keu nyoe, nyang jeuet keu jih, mandum na. Jadi Indonesia nyan kon Jawa tok. Mandum na suku bansa. Göt, lôn akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang kureueng lôn lakée meuáh, karena terlalu panyang that nyoe ka sijeuem siteungoh.